Croeso nôl. Heddiw, rydyn ni'n mynd i siarad am dechnegau sylfaenu, neu grounding techniques. Mae rhain yn ffyrdd syml, ymarferol o ddod â'ch hun yn ôl i'r presennol pan fydd pryder yn taro. Mae sylfaenu yn eich helpu ganolbwyntio ar hyn sy'n digwydd yn y presennol, yn hytrach na gadael eich meddyliau droelli. Un o fy hoff dechnegau yw'r dull 5, 4, 3, 2, 1. Mae'n defnyddio'ch 5 synwyr i symud ffocws oddi wrth bryder ac yn ôl i'r presennol. Gadewch i mi eich arwain trwyddo. Yn gyntaf, edrychwch o gwmpas ac enwch 5 peth y gallwch chi ei gweld. Cymerwch eich amser a chanolbwyntiwch ar y manylion. Nawr, enwch 4 peth y gallwch chi ei cyffwrdd. Gallu hyn fod yn ffabrig eich dillad, cadair neu hyd yn oed y ddaear o dan eich traed. Nesaf, gwrandewch am 3 pheth a gallwch chi ei clywed. Synau pell, adar yn canu, neu hyd yn oed sŵn y cyfrifiadur. Yna, sylwch ar 2 beth y gallwch chi arogli. Gallai hyn fod yn gynnil, fel awyr iach, neu'ch panad y goffi. Yn olaf, sylwch ar 1 peth y gallwch chi ei flasu. Efallai mae'r mintys o'ch pas dannedd da chi'n blasu, neu o flas birbryd rydych chi newydd ei gael. Mae'r ymarfer hwn yn ffordd wych o dynnu ein sylw oddi wrth feddyliau pryderus ac yn ôl i'r foment bresennol. Gallwch chi wneud hyn yn unrhyw le, boed hynny pan rydych chi'n teimlo dan straen yn y llyfrgell neu'n bryderus cyn cyflwyniad. Rhowch gynnig arni a sylwch sut mae'n eich helpu i alffocysu a sylfaenu'ch hun. Edrychwch ar ein fideos eraill am reoli pryder ar y fewnrwyd.